Ordins di Jahve tal Sinai. Il Signôr i fevelà a Mosè tal desert dal Sinai, te tende de cunvigne, la prime dì dal secont mês, il secont an che i jerin saltâts fûr dal Egjit, e i disè: Fasêt il cens di dute la comunitât dai fîs di Israel, seont lis lôr gjernassiis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di ducj i mascjos, cjâf par cjâf, dai 20 agns in sù, ducj chei che a son in stât di lâ in vuere. Il cens lu fasarês tu e Aron, schirie par schirie. Si fasarês dâ une man di un om par ogni tribù, un om che al sedi a cjâf de famee dai siei vons. Chescj a son i nons di chei che us daran une man. Di Ruben, Elisur, fi di Sedeur. Di Simeon, Selumiel, fi di Zurisadai. Di Gjude, Nacason, fi di Aminadab. Di Isacar, Netanel, fi di Suar. Di Zabulon, Eliab, fi di Chelon. Dai fîs di Josef, par Efraim, Elisame, fi di Amiud, par Manasse, Gamliel, fi di Pedasaur. Di Beniamin, Abidan, fi di Ghideoni. Di Dan, Achiezer, fi di Amisadai. Di Aser, Paghiel, fi di Ocran. Di Gad, Eliasaf, fi di Deuel. Di Neftali, Achire, fi di Enan. Chescj a forin i sielzûts de comunitât, a jerin i sorestants des tribùs, dai lôr vons, i caporions dai miârs di Israel. Mosè e Aron a cjolerin chescj oms sielzûts non par non, e a clamarin dute la comunitât, la prime dì dal secont mês, a forin segnâts daûr de lôr gjernazie, daûr de lôr famee, contant il numar des persones dai 20 agns in sù, un par un. Come che il Signôr i veve ordenât, Mosè al fasè il cens tal desert dal Sinai. Fîs di Ruben, prin fi di Israel, lôr discendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di ducj i mascjos, un par un, dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere. De tribù di Ruben a forin segnâts 46.500. Fîs di Simeon, lôr discendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di ducj i mascjos, un par un, dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere. De tribù di Simeon a forin segnâts 59.300. Fîs di Gad, lôr discendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di chei dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere. De tribù di Gad a forin segnâts 45.650. Fîs di Gjude, lôr discendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di chei dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere. De tribù di Gjude a forin segnâts 74.600. Fîs di Isacar, lôr discendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di chei dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere. De tribù di Isacar a forin segnâts 54.400. Fîs di Zabulon, lôr discendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di chei dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere. De tribù di Zabulon a forin segnâts 57.400. Fîs di Josef. Fîs di Efraim, lôr discendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di chei dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere. De tribù di Efraim a forin segnâts 40.500. Fîs di Manasse, lôr discendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di chei dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere. De tribù di Manasse a forin segnâts 35.200. Fîs di Beniamin, lôr dissendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di chei dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere, de tribù di Beniamin a forin segnâts 35.400. Fîs di Dan, lôr dissendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di chei dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere, de tribù di Dan a forin segnâts 62.700. Fîs di Aser, lôr dissendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di chei dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere, de tribù di Aser a forin segnâts 41.500. Fîs di Neftali, lôr dissendents, seont lis lôr gjernaziis, seont lis fameis dai lôr vons, contant i nons di chei dai 20 agns in sù, ducj chei che a podevin lâ in vuere, de tribù di Neftali a forin segnâts 53.400. Mosè e Aron a faserin il cens di ducj, insieme cui 12 oms sorestants di Israel. A 'nd jere un par ogni famee des fameis dai lôr vons. Ducj i fîs di Israel che a forin metûts jù tal cens, seont lis fameis dai lôr vons, dai 20 agns in sù, vadì ducj i oms che in Israel a podevin lâ in vuere. Ducj chei che a forin segnâts a risultarin 603.550. Però i Levits, secont la tribù dai lôr vons, no forin segnâts insieme cun chei altris. Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: No tu âs di fâ il cens de tribù di Levi, e no tu âs di ingrumâju insieme cui fîs di Israel. Ma daur ai Levits l'incariche di proviodi al servizi dal santuari de testemoneance, di dut il so furniment e di dut ce che al è venti ator. Lôr a puartaran il santuari e dut il so furniment, a funzionaran e a staran compats tor ator dal santuari. Cuant che il santuari al varà di inviâsi, i Levits lu smontaran. Cuant che il santuari al varà di campâsi in cualchi lûc, i Levits a tornaran a metilu adun. Chel che si svicinarà cence jessi adet al sarà copât. I fîs di Israel a plantaran lis tendis, ognidun tal so campament, ognidun dongje dal so stendart, schirie par schirie. Ma i Levits a plantaran lis lôr tendis tor ator dal santuari de testemoneance. Cussì no si inviarà cuintri de comunitât dai fîs di Israel la mê ire. I Levits a tignaran cont dal santuari. I fîs di Israel a faserin in dut come il Signôr i veve ordenât a Mosè, a faserin propite cussì.